Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Avant de commencer le cours s'intitule sur la provision sur la créance client, j'aimerais transmettre un message très important. S'il vous plaît, restez chez vous le maximum possible pour qu'on puisse ensemble lutter contre la propagation de cette épidémie. S'il vous plaît, prendre les choses au sérieux. Donc, on commence là où on s'est arrêté la dernière séance. La provision ou la régularisation des provisions sur la créance client. On a vu comment calculer la provision sur les créances et on a aussi vu l'enregistrement comptable. Donc, on commence cette séance par un autre exercice concernant toujours la provision sur la créance client. Donc, s'il vous plaît, donnez-moi votre attention. L'entreprise ABC vous fournit les informations suivantes pour effectuer les travaux d'inventaire 2019. Ok? L'exercice 2019. Les informations sont extraits de la balance avant-inventaire le 31/12/2019. Donc, c'est une balance de l'exercice 2019. C'est-à-dire que les données dans cette balance concernent l'exercice 2018. Donc, on parle de la balance avant-inventaire 2019, ça veut dire l'exercice, les données sont de l'exercice 2018. Attention toujours aux informations avant-inventaire. يعني هاد الشيء هذا دابا هاد لي دوني اللي كاينين هنايا راه خاصين بالاكزرسيس 2018. OK? Donc on a la balance, on a le client de deux ou litigieux et provision pour dépréciation des clients et compte rattaché. Donc plusieurs élèves, plusieurs stagiaires et plusieurs étudiants sont cuits lorsque les données sous forme de la balance ou bien évidemment des comptes schématiques. Ne vous inquiétez pas, c'est un exercice très simple. Il nécessite un peu de concentration pour comprendre bien les exercices. Donc on parle de clients, c'est-à-dire que chaque entreprise a deux types de clients. Il y a client et client de deux. Quand on parle de client, c'est-à-dire que quand on parle de client, c'est-à-dire avec les smitos clients, qui sont solvables, معقول. Quand on parle de client de deux ou litigieux, يعني هذاك السيد راه insolvable, c'est-à-dire راه في ذاك l'exercice راه كانت عنده واحد البروفيزيون، الشركه كانت متوقعه غادي تخسر معاه واحد لاصوم ديال لارجون. واش واضح؟ يعني هنايا هاد لي دوني اللي قلنا دابا سو لي دوني دو ليكزرسيس 2018 باسكو لا بالونس افونتير. دونك عندنا جوج ديال لي تيب ديال لي كليون اي كليون دو دو. اون تروا كليون محمد احمد اي جلال، يعني الشركه عندها غير ثلاثه ديال لي كليون فقط، محمد احمد اي جلال، هادو هما لي كليون ديال الشركه. اذا محمد اي احمد كونسيديري كليون في 2018 car la balance avant-inventaire 2019 راه خاص ب 2018. يعني كي كنقول لك محمد واحمد راه كليون، سيتادير في 2018 2018 راه سوسون دي كليون، يعني راه ما داوش الشركه حتى ريال، يعني راه معقولين، يعني ما غاديش تكون عندهم الشركه ما غاديش تكون دارت لهم واحد لا بروفيزيون في 2018. بار كونتر جلال سميتو كليون دو دو في 2018 راه لا بالونس قلنا افونتير، بما ان سميتو كليون سيتادير راه الشركه كليون دو دو، راه الشركه دارت دو دو، يعني راه باينه راه دار الشركه واحد لاصوم دارجون، يعني والله الشركه متوقعه واحد لا ديبريسياسيون معاه. اذا راه بالنسبه للشركه راه داير عليه واحد البروفيزيون. اتونسيون ديك البروفيزيون اللي هي واحد البروفيزيون ديال ليكزرسيس 2018. Toujours les données sont avant-inventaire. N'oubliez pas que le taux de TVA est 10%. Attention, généralement, les étudiants مولفين غير كيقسموا على 1.2. Ne prend pas en considération le taux. هذا المره راه عطينا 10%. اكزرسيس اللي شفنا الحصه الفايته راه كان 20%. Attention toujours au taux de TVA. Parfois كيعطيو 14%, parfois كيعطيو 20.
التلاميذ راه مولفين التلاميذ والطلبه والى غير ذلك مولف دائما كيقسم نيشان على 1.2 هذه عنده ابخوندر باغ كور هذا الشيء هذا عنده هذا باغمي لي زيرو ديال دوني دو لانفونتير هاد لي دوني دابا دو لانفونتير هادو هما دابا لي دوني ديال لانفونتير 2019 لو 31 12 2019 يعني شو معايا لونتربريز كونسيدير محمد توتالمون انسولفابل محمد بالنسبه للشركه في 2019 pardon راه توتالمون انسولفابل Première information concernant Mohamed rend insolvable في l'exercice 2019. Pense récupérer 80% de la créance sur client Ahmed. يعني توقع شي 80% من عند client Ahmed. يعني Ahmed va encaisser 80% de la créance. Estime la provision à 45% sur client Gel. OK? Donc, les données. La question qui se pose. Passez au journal toutes les écritures de régularisation relatives aux créances clients. Donc, s'il vous plaît, avant de répondre à ces questions, prenez-vous cahier ونقولوا لنا هذا التمرين في الدفتر ديالكم بعنايه باش نجاوبوا عليه اونصومبل يعني وقلنا ذاك النهار الطريقه باش نجاوبوا اونصومبل على لي كيسيون بحال هكا ضروري نطراسوا واحد الطابلو كي ريزوم لو كالكول نطراسوا واحد الطابلو ديال لي كليون اللي كيبين لنا الكالكول دونك غادي نعطيك 5 دقائق ان شاء الله باش نقلوا الطابلو ديالكم ومن بعد ان شاء الله غادي نشوفوا كومون يعني التصحيح ديال هذا سميتو هذا الامتحان هذا اذا ضروري راه اللي ما فهم لي دوني راه يستحيل يجاوب صافي il faut comprendre les données de l'exercice فهمت لي دوني راه تجاوب مزيان ما فهمتش لي دوني راه ما غاديش نجاوب صافي يلا نفواغ ليكزارسيس حاولوا تنقلوا هذا التمرين هذا c'est très bien